Pollito chicken. Hey. Bueno, vamos a dibujar, jugar. Acá ya venimos a dibujar. Muy bien. A jugar con el juguete. Ya jugamos y bueno amigos, suscríbanse al canal de Children's on Friend para ver. ¿Ah? ¿Qué haces, amiga? Pues... chao. Bueno amigos, suscríbanse al canal de Children's on Friends para ver nuestros vídeos buenos. Chao, hasta la próxima, bye bye.